Muktada, Mamutaram Noxeri, Loina Senelina, Nisi Tagasa, the video say, I hang a Mamanga, Handaki Mamangi, video Karada, Handakta, Sigimunda, and Tagasa video Karada, Akwagi, Pokpogi, Pumpum, Adugum Bashi Yaukre, Adugum Sarongi, Kara Yawe, Aduda, Mayami come in Pibir Quavitar, Mayama Pamzaba, Akwagi, Morgan Cunning Karadum, Harik Pasik Marakta, Akwagi. Pokpunumisa, Masina, Kai Hagi Habisi Matan Habiti, no Majing Popa, Ningtoka, Bopa, Jasa, Sidina Tangible, Kimon the lady Basinja, Masida, Popunumisina, Kai Haidi, K Habitu Matani, Aduna, I a Siki video, sir, Masi, I am Banadi Siki Matan, Kanga of Actani, Habiti, Popunumisia, no Majing Poga, the Kaida College, Masamsana, and Mamaton the Quick cover, the Kaida, Yarok Potigi, I am the Kanga Vanadu, I get a nail Siki side Tigisu, the Hana like. Karasum Tangna, but the Gil of Saraga, Mayam the Kudul Tamzagate of Jabani, Adana video say, Ming Taminasi. Aha, by Shakogi, Sayola Mada, Numitarinile, Numitaria Sida, Akogan no Majing, no Majing the Popa missing Jacamaito Gavaduma, Mayam Jimina say, no Majing Numita, Popomidi, Kusu, Mungangne, Maria Mayang Sangi, Kon Mengi, Mama Mapana, Tiba, Nupidi, Pangande, Mantra Zantra Higali, Laitung Amalaye, Masin Maya, Pan Banasoe. Habidi Masin Atogumba do Munaso Habani, Nupida, Higi, Ama, Manga, Tariat, Popodi, Laurabadi, Masano Pahana Pui. Habidi Higi Masimano, Amane, Mangane, Tarene, Sigamonung the Popa, Nupima, Nupasana Karigum, Laurabano Majing Popsna, Duitadi, Nupahana Pui Habani, Makosia, Aduga, Masidaji, your tongue swing tiggerly, your tongue young tickle having Habidi, Akogi, Sopapanba, Adugumuduni, Maya Atobang Sai Pan, the Okuduni, Aduga Narabadi, Hai. The pure body machine Kali, Natraga South to E. Masana Gamdribu Makai, no IT. Habidi Masinjukan, but the pure the Masinjaka Kali, Natragana South to E. I do not recognize Matan and Ganamatamda. Masana Gamdri Makai, Pian the Habitat, Aduma Mishagamo Habani. Matangining Tokaba, and Tokaba Sikamai Hagavsi Minase, and Tokaba no me popodi, Kosu Angangba, Makok P. Makot yet te. Habidum could yet the Abidi yet to get oil crossing Bugumba Oigal Habani. I am a high one, is in Messichum Bechum to pay the Conde. Zaba Watrapusu, Ladika Legende, Aduga, Toin the Sunagan de Haidi, Lona Makomari Pan, Banajing tea, Haidana Hadame, Kauri, Tamoy, Koidoda, Sambru, or Busa, or Busulegally, Shama Hadame, Masimanao, Ani, Ahum, Taruk, Taret. Sugum Sugarley, have the Nomaji Popos and Simonause, Ani, Ahum, Taruk, Tares, my Sugarley, Nupidi, Ahum, Marie, Taruk, Popa de Pakne, have the Masimano, Ahum, Natraga, Marie, Natraga, Taruk, Popa, among the Adugumba, Nupiduga Pagnagan Havani, Angawing Ada, Akogi, Mama, Kanagali, Aduga, Nahawing, Matamda, Mayankangi, Haidana, Hairame, Asumna, Nitokabis, mine Harame, Matanga, Matangi, Akogan Misselaba Pokpa, the Babu Seke, I have seen Minase, Leba Popamidi. Marok Chawi, Nupidupa, Sakna, Mapi Mapa, Oigali, Mingon the Hijaba Hinade, Wadan Sentum Pangali, Minaki, Matung the meaning Angle. Pukta Sambru Laye, Nupi Oirabadi, Haisingi, me like Idi, Achumba Pami. Aramba Tabak, Taurabadi, Ikaivanangali, Angang, Likali, Sumaina, Hoziki, Leba Bugiza, Herame, Matangisana, Yumzagisa, Yumzagisa, Kai, I gave some Yaminase, Yumzagisa Popamidi, Marin Fay, Machin Yangi. Masudi Ngangrangaba Pominabana Ama Ahum Taruk Sui Nipana Hale Wakalui Achumbawa Takande Tabak Natopadi Haine Kantidi Mina Faraga Fay Patraga Mikidi Nupina di Pangali Mina Sunung Sigali Mina di Wataifam Oi Sambrudi Pinung the Legali Mitu Pangali Misuki Gande Sada Landa Tawi Laina Legande Sumaharam Himsakasagi Yampazana Harame Matangina, Sangol Cell, Sagon Senamsika, I have the Minase. Sagon Popa, Midi, Pominabadi, Ama, Ani Tariat Sui, Shumaherame, Adagoni Pana Hale, Mapana Hana Sie, Mapa Sidrabadi, Machimana, the Sigani, Yamabi, Shumaharam, White, Mazanopana Hana, Pui, Mijang tea. Adu Apaba Sobat, Oigali, Mabuk Pay, Loxing the Chai, Mina Togarabadi, Suningdi. Ningthong Nasali, Masamanga, Pokali, Sahitarani Panda, Uwadi Tagali, Sumaina Harami, Mokoy, my apartment, that's how Habitare, Mahakti Nuxitki Sagani, Ahan Banupi, Paknadi, Suma Harami, Sawazan Mikini, Matangisna,
irai irai numisina kay mu haige se yeminase irai pokpa se maki mana irai se irai gi numit pokpa masa se masigi mama mapa se pokpa matam diamna nangi hai habidi pokpa matam da mama mapa yamna nangi masuna ngangi puminaba nipana hana pui nupidi ahum mari manga taruk pokpa paknai smaharame maming chatli mahi masing haigali ningthauga yanade mai isingna yengthi hana lam helambadigi kona lamboibu oye smaharame matu ahan ba sanagande mihul thakatpa ama legali wangang bada tungmang yengduna ngangi sumaina hairame koi irai numi kise mathangi sina thangja numi se kai haige se yeminase thangja popomidi masu ngangi hairame lamchati hangkokni landa thawi sma hairame loksing lei loksing na mi ngami maru lukna sali lingjen khai mi gi pangal chaba phangdi lining drabadi amasung laigaru masak khangdrabadi wagalli haijarabadi pandit oi pokminaba mari manga taruk oigalli aduga nupidi mari ama taret phaye khongda maina sokalli natrabadi khutti natragana sole sumaina harame aduga nipa oirabadi nupi wa chatkalli nupina luna tawgani sumaina harame nupina hana pokalli so harame magi mapokki oina thangje pokpuje nupina hana pokalli sumaina harame asigi je sumaina akoigi numajing de horga thangje pokje sumaina pirame laring amadi thengnabane kyam chumba kyam lanba haibdu daisu haibu ngamjade mamang ge aina pungjingi da pokpugem thagatpro madubadi ayamana chummina loi hainare aduga sigi se ai oina su chumme khara dum aduna aisu sumain thagalakpane adu mayam sigi video sima kamai tawbuge habidu masu dum comment dum haibiro makha thaba dum ai video kya ama dum thagalakhigani haidan haijeri sumain sum barak se aina sum kharga sum thagat ke tawbune aduga aina hana digi thagalakpa lai tin ge ma wari myam sum thagalakhigani aduga khoigi yamaro bemna khoi comment yam pirakpa video ama lairi video do atai nate khoigi khoigi pham yengbi matang do yum saron gi matang da pham yengbi matang da mayam comment pire kaide phamba sanda phamba hangdong phamba mayam leibido madu adu phambagadi adu taragadi kai oidoino haibdu mayam hangakpane adu matang dai kumna naineri aduga madu matang dai yam thuna video ma semage haiduna thorang tawjari haibadi kai da phambagadi ma ki yengnabana kai oigani haibadi ai kai da taragadi ai yengnabase karamba phamba phamba miyamga ai yengnaba oigani anama matam yengnaba haibadi khanaba kai hani kitang yanada haitare aduguma leiba adigi maigi phattaba aduguma sudum roi yarome hajikisida aduna adugi matang da sei adum fazana i madu semgina thorang tawrga leijabani mayam ngaminase loina ngasi video se ai matang swaidelo sinjage channel se nuksibidana subscribe tawbiu kanglai paimana yai fare